Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasair tirik na ni Claire, idi imprang ka ni Jovan, nga adda sa bali, nga ayayatan na. Ad-adda anak laat daytoy, idi naamuan na, asilahis daytoy. Kat ni Dennis, ti boyfriend na. Ingka gumaan ni Claire, nga iya si dagtirik na ni Jovan kankwana, babaan iti kinasayaat na. Nagkalaysada nga rod, kat intultuloy lata ni Claire, ti kinasayaat na kan ni Jovan. Papagayam, denggan tituloy ta serya tayo itaalawas anapauluhan. Basol, nga aya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan ko kuman nga ibaga, taamok ang masakitan ka. Diya kaya ti agilimad ka, friend. Ibagam lang, friend. Sa anak mat nga agaramid iti anyaman amay kaniwas. Nangag tinagdamagak. Ani kano Dennis ti inawagan na sakbay api manaw. No kasta, ijay ayan ni Dennis tinapanan na. Nalabit akasta. Awan kano mat ti ammo jay sekretarya a meeting ti asawam. Saan nga rod ang meeting tinapanan na? Mangrugin nga gulbod ti asawak. Kat, anya ti aramidam ita. Ay, makapaasar mo't day a Dennis. Mangduto kak iti mangsurot ka ni Dennis iti nalimad. Taamuan da, no sa dino ti ayan ti dagos na. Kaano kan tumanan nga umay dito eh? Dandani manan di pa nagbayag ti abang iti apartment. Mangibati ka kuma. Saan ka ngagdanag? Siyak tulatan ti mangbayad, no makitak ti landlady. Itad kong tulatan, tapno awan ti pagdandanagam. Sana ron pa nga maamuan ni Ma'am Claire dati nga apartment. Rumbang laeng, tagap-gap po iti kumpanya, ti pagbaybayad ta iti dayto yung apartment. Wana, dakkel pa dyan na down payment para iti 3 bulan. Ita masapol nga agbayad tamanan. Saan mo apagdanagan dagita? Siyak amin ti makaam mo. Agyaman na Jovan, my love. Sikat ti ayan ti ragsak ko. Saan kat ani Claire? Oh, apay ng agsangsangit ka, friend. Anya tinapasama? Imbaga ti detective, anasarakan na kanon ti apartment ni Dennis. Mapmapan kanon ni Jovan ijay. Apartment? Ha? Pangalaan nga ni Dennis iti pagbayad na iti apartment. Nagdamag nga ro detective iti akin ko iti apartment. Kat naamuan na, ani kanon Jovan ti mangbaybayad iti upa ti apartment. Ay, kunakon kat. Ar-aramatan ni Dennis ni Sir Jovan. Masapula ka sa ritak ni Mama. Ha? Anya ta ibagam kan ni Madam, friend. Apay akas ta day tarupam. Apay ngagmay-may saka nga imay. Ayan ti asawam. Ad ako makidawak, Mama. Pag-resignan nyo ni Dennis, ijay sa nga ti kumpanya. Anya? Apay, kadwa ti asawam day jay ataw. Saan yun nga amuan ti makagapo, Mama? Ikan yun iti separation pay na, kat papanawan yun. Adda basol na kanyak. Okay, agdardarasak. Kadyak kayat ti mataktak. Matungpal tikid daw mo. O ala, mapankan iji opisina. Tamapanak metan. Agyamanak, Mama. Itamot laang, mangbilin kayon iti mangibagak ni Dennis, nga agi-submit iti resignation letter na. Itay bigat, naladingit ka. Ita, naragsak ka matan, friend. Kung ti doktor ko, ama si kugak kanon, friend. Oh, wow! Nasaya at addanton anak yo. Kompleto kayo na pamilya. Sapay ko, Ma. Tamasursuro ton ni Jovan nga ayaten. Gapo iti anak mi. Diyak man maawatan iti asawam gayam. Sorry no makaisawa nga iti saan nga umno maipapan iti asawam. Asawam gayam dayjay. Maawatan ka. Di nakpagdanagan. Ay, nagsingpat kamit. Nga
Apay asan ang makita ti asawam dayta? Hello? Anya? Adda ni Jovan iti apartment ni Dennis? Sige, agyaman iti dayta nga impadamag mo kanyak. Bye. Oh, asino dyan nakasawam iti cellphone? Masuron ka mat. Adda ka no ni Jovan iti apartment nga ayan ni Dennis. Anya? Di nakakinaduan anapan iti doktor? Ita? At dagayam ijay? Apay ang masakitanak akastoy. Kat lalaki mo't ti dinanon na ijay. Lalaki nga agpaiso. Ang napatpatagmat ngam si ka nga asawa na. Kastoy kadilatan ang masaksakitan tiriknak. Gapo kan ayat. Friend, kasaom ni Dennis. Iparupam kan kwa na asaan arumbang ti aramidan na. Imbag ta si mangpot kan. Ada na pintas adamag nga ibagakan ka. Diya ka mo no, maragsakan ka, wano saan. Anya ka di dayjay. Ibagamon, takayat kunti agina na. May sakan ton nga ama. Kompleton ton ti pamilyata, no maipas ngay ko ti anak ta. Anya, masikug ka ka di? Wan Jovan, kat iti kaanuman, uray anya ti aramidan ti may sakada kayo ka ni Dennis. Saan to apulos ang maawagan a pamilya? Tauray mano atawan yun nga agkabkabalay. Pulos adi kayon tumaaddaan iti anak. Apay ang nairaman ni Dennis iti saritaan. Amok, ada apartment abay bayadan. Saan mo abayadan ti upa ti apartment? Taar-aramatam ti kwarta ti kumpanya. Amom ti... Adanton anak ta. Siyak ti asawam, Jovan. Apay adi mo pala isina dayjay at Dennis. Apay nga may kanito apartment ko, ma'am. Nagturod ka amang ibaga nga apartment mo, ti apartment ti asawak. Ha? Eh, kwa. Saan ka di pa'y adimanon kan katibilin ni mama? Nga agresign kan iti opisina? Saan nga manugot ni Jovan, madam? Tapno itultuloy mo nga aramatan ti asawak? Sika nga alimatak? Ne, di nakawagan iti alimatik madam. Amok at imaititad na kan kati al-almanam. Amom nga adda asawa na? Asawa na kalatamot? Saan nakmat nga asawa? Day tangarod kat. Saan na ka nga asawa? Ngam agbaybayad iti apartment a pagigyanam? Awan babain mo! Kaslad na nagbaliwan ti awram, ihan. Ada ka di rumbang amamuag? Aginawa kon, mama. Adanton apo ko yo. Agpaiso ka di, iha. Maragsakan lakit di ni amiga tesi na ibagakan ko ana dayta. Uray siyak, mama. Maragsakan akmat. Tama ko na anaan-anay ti kinababae. Tama adda anak ton iti anak. Wan, iha. Ada dagiti agtarigagay ama addaan iti anak. Gam saan da ama paraburan. Nagasat ka. Tanabiit kayo pailaang ngam naparaburan kayon. Sapay ko matababaan iti anak mi. Agbaliw ni Jovan. Ada ka di parikot mo kan ni Jovan? Da kayo umot, Madam Shirley. Umunig kayo taayabak ni Senyora. Awan ka di ni Don Pedro. Awan sapay mat, Madam. Kanayon ama kumikom ngamin. Ingka nga rod ayaban ti amom, tagdardarasak. Uwan, Madam. Inakon ayaban ni Madam ko. Inakayaban kunam gamdi ka matagunay, agdardarasak kunak. Ay, ming-ming-mingang ngamin ta kinapintas yung Madam. Napintas kayo talaga. Nasaya at matalimpyo na kita matam. Talo saan, makangag ka kumakanya. Namati mo't iti imbagak. Kun-kunak lang mat. Sige, Madam. Inakon ayaban ni Madam ko.
Amiga, napatigsakat ti ibagam. Tanaka umay kapay dito balay. Talaga napatag, amiga. Masigurado ka maragsakan ka makangag iti bagak. Ibagam nga roden na, tamagagaran hak no anya day taidanon mo. Adanton apo ko ta. Aginawan, ti anak ko. Talaga? Ay na, adanto nga roden maladaga, iti pamilya tayo. Puno day ta, amiga. Adanton ibit ken katawa ti ubing iti pamilya tayo. Adan mainayon iti pamilya tayo. Sagay sata iti anak. Hanggang sapay ko ma, tasaan amay may sa ti anak to, dagiti anak ta. Ay na, Pedro, imbag ta simbagpet kan. Adda na imbaga damag nga indanon ni amiga Shirley. Hanya day ta damag. Tamadlaw na ragsak ka. Masikog ka nun, jay manugang ta. Addan to na puko ta. Oh. Agpaisoan na imbaga damag day ta. Nabayag nga iliwak ti ibit ti maladaga. Ita, dandanhin. Addan ton ibit ti maladaga amang tayo. Masapol nga iwanan na nalaing ti doktor ti manugang ta. Wana, ibagak day taken ni Jovan. Masapol akanayon nga agpaprenatal ti manugang ta. Sika ka diti nang ibaga nga agresign ni Dennis. Kagura na kadi. Adanton anak ta, ngam ni Dennis pa lang ti adda di ta panunot mo. Agtakaw ka pa yan gapo ka ni Dennis. Apay ko mangagtakaw kakunam. Sa anak ngagtatakaw. Saan ka di nga gap-gapoy ti kwarta ti kumpanya ti pagbaybayad mo ti apartment? Ha? Kayat mo samot ama-amon dagiti dadakkel mo ti panangluklokom kanyak. Ha? Oray ni mama. Di na pa'y ammo ti kastangar aramidam kanyak. Please. Saan mo kuman nga ibagbaga kadakwada? Nakaawag ka mat, Dennis. Ayan mo ita. Iti apartment. Nalapasa ko na naging pake. Pumanaw ako. Papanamon nga'y. Ija kabisera. Agbiro ka kiti trabaho ki jay. Awagan nakto no adan trabaho. Kaya no sa dino abanda ti ayan mo. Tasarungkaran ka. Areglado, Jovan. Kailiw ka lakit di. Nang runa pa'y kanyak Kailiw ka mat. Sige. Aramatag na itinted da separation pay. O sige. Sa anak ngaminan na makairwar iti kwarta ti kumpanya. Sa balin ti adda iti opisina ti accounting. Imbag ka nakaumay ka dito'y balay. Didak ngaminan palubusan asumra ki di opisina. Ngam bilin ti doktor, magna-magnaak ka no, tapno adamot exercise ko. Dakkelan nga agpaiso ti tiyan mo. Kat, adanadlaw mo ang nagbaliwan ti asawam? Diyak maawatan ti asawak. Naragsakan mo't idi imbagak ama si kugak. Ngam, kasla napataglata day dya at Dennis iti biyag na. Kas kumaita. Awan manan ti asawam. Kat awan mat ti trabaho. Ta holiday mat. Imbaga na nga da ka no papananabiit. Sumangpat ka no inton malam. Rumbang kumangad da dito eh. Ta italaang mat nga awan opisina. Kanya tinrason mo iti asawam, tanaka umay ka dito kabisera. Saan ko nga imbaga nga umayak dito kabisera? Imbagak laan nga adda papanak. Di nan dinamag no sa dino. Umyan ka kadi dito ayan ko? Diyak mat ammo ti irason ko intun damagan na no napanak. Kwarta man nga ro dita. Awan kwarta kon. Diyak mat nga rod makairwar iti kwarta. Tasabalin ti adda iti accounting office. Saanan akas idi? Kasta kami. Tanggal nga ro ni Ma'am Claire ti kwartam. Kaslakas ta nga rod. Saan ka di pa'y nga amo dagiti dadakkel na? Kan ni mamam ti mapaspasamak? Si kalaang ti makaam mo, friend.
Diyak kaya't aguraan dati asawa. Nagsaya at ka nga asawa. Ang bulsak mo ti asawam. Nubulsak ti asawa. Tulungak ang makakita, friend. Ne. Apay nga inapot mo ta tiyan mo. Agsakit matan ti tiyan ko, friend. Ha? Ne, apay nga agsakit ako nam. Kat saan mo pa'y akabulanan? Gapo nga tata. Nasakit tinakam ko itararamidan ni Jovan. Kuyugan kalaangan amapan ija ospital. Amangan na niya pa'y ti mapasamak kada kayo nga gina. Awagak ni Madam Shirley. Tapno awagan namot ni Doña Tessie. Maamundan ang awan ni Jovan. Bay amamanda. Rumbang kumangada ni Sir Jovan akadwam. Kasanon, no Jack na pan ija balayo. Apay nga tawag sakit matan ti tiyan ko. Jack pa'y kabulanan. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Basol, nga aya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Merrill. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, pinag-resign ni Claire ni Dennis, tanaamuan nang agsinsin-narak da pailaan kan ni Jovan. Napan nga rod kinasao ni Claire ni Dennis. Uray kasano ti sakit tinakam ni Claire. Nabang-aran da ito'y, idinaamuan na nga agdadagsen. Iti may sangal daw nga awan trabaho iti kumpanya. Sinarungkaran ni Jenny ni Claire. Iti day tamot lagun daway, kalaat ang nagsakit ti tiyan ni Claire. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluhan. Basol nga ayat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Maamundan ang awan ni Jovan. Bay amamwanda. Rumbang kumangada ni Jovan akadwam. Kasanon, no Jack na pa ni Jabalayo. Apay nga nagsakit matan ti tiyan ko. Jack pa'y kabulanan. Gayam, relax. Ag-relax ka kadilaang. Ang mga nuga po itipan na kais-stress mo lang dayta. Napanan nga ni Jovan. Awan masnok na ibagana apapanan na. No kastoy nga awan iji opisina. Awagak ni mamam. Adda siguro ija balayo. Ipakaamok tinapasama. Hello? Sino ka di daytoy? Hello, madam. Ni Jenny daytoy. Gayam ni Claire. Apay nga'y mawag ka. Anya ti bagam? Ay, kwa ma'am. Ipan ko ni Claire ija ospital. Tanasakit ka no ti tiyan na. Apay! Anya tinapasamak iti anak ko. Ayan ni Jovan, taapay asika ti mangipan kan kwa na ija ospital. Napan ko sinarungkaran. Tawan opisina ita, madam. Ngam, naira namot na nagsakit ti tiyan na. Isong itaray ko ija ospital, madam. O sige, tama panak iti pangipan na am nga ospital. Bye! Anya ti kuna ti doktor. Apay ang nagsakit, kat di na pa'y kabulanan. Saan ka di ang nadangran ti apo ko? Gapo ka no itipan na kais-stress na, madam. Saan ka no matanaan-ano ti ubing? Masapol ka no laeng nga agina na. Stress? Anya ko matinaka-stressan na. Diyan mo, madam. Pagdamagan yun tulaangan ni Claire. Ayan ka din ni Jovan. Apay adiyo kadwa. Kwa, madam. Awan ija balayda, idi napanak ijay.
Awan mo ti opisina. Napanan na. Binaybayan na ti anak ko? Kwa madam, Jack amo. Hello, amiga. Nakaawag ka man. Binaybayan ni Jovan ti anak ko. Ah. Imbag, tanapan ni Jenny Jabalayda. Kasanon, nuawan ni Jenny. Apay, binaybayan na ako na, amiga. Adda dito'y ospital ti anak ko, anasakit ti tiyan na. Ha? Apay, nagsakit ti tiyan na. Kat di na pa'y matkabulanan. Kuna ti doktor nga stress ka no. Kaawatan na. Na-stress siguro kan ni Jovan. Isulang man ti kabalay na. Oh, kat, kumusta itan ni Claire, amiga? O sige, umayak dita, itamot laeng. Sino tinakasarita may ti cellphone? Tagdardaras ka mata ng pidot itibag mo. Adda ka no ni Claire ija ospital. Nagsakit ka no ti tiyan. Oh, saan pa imot siguro nga aganak? Tainton umay pa imot laabulan ti kabulanan. Na-stress ka no kan ni Jovan. Kuna ni amiga Shirley. Oh, Sinalbag da jay a Jovan. Hanya nga tati inararamid na. Kasanon, no dakas ti mapasamak iti apo ko ta. oh, jak laki di mapakawan ti langgong. Anyaman nga tan ayat hinararamid na. Mamuak day ta inton makadanon ak ija ospital. Madlaw ko pa'y makapungtot ni amiga Shirley. Uray asino man, nukas ti mapaspasamak. Ala, mapankan. Taawagak dayjay a Jovan. Mapanak pa iti banyo. Napulot ti panawan. Sige, tadaman papanantayin ton madamdama. Mabiitak lang matkit di. Sa dino ka diti ko na mapapananta. Sige, madamdaman ton. O sige nga Rod, urayin nak dito eh. Well, kita man ti wallet na ngayon di suray tinamisan. Ay, di mat cellphone natin nagring. Sumbatak atakos. Oh. Hello, sino da ka rin? Dennis! Sa dino tayan ni Jovan. Senyor, ada ijiban nyo. Hingkayawan ta kasaok. Ipan mo dahi ta cellphone kan kuana. Darasam! Senyor, mapanakon. Oo, apay, Dennis. Makigiddan ka kadi nga agdigos? Mabitlaang, lukataktiri daw. Awatan ti cellphone mo. Imawag ni senyor. Sinong batak matan kat nebusay sanak. Apay asinong batam? Saan mo kuman asinong sungbatan Kunak no saan nga iso ti umawag. Natarantak matan. Sinong batak adagos? Delikadong da ito'y. Mamuandan adito iti imayak. Sigan tumot ngamin. Amok nga rod at ti amam ti umawag. Saan kun ang mairasunan da ito'y? Nalpasan ang nabigbig na ti boses mo. Apay nga inidip ti awanan bayin ti cellphone itay. Napindot lang, Papa. Nabasa nga min ti imak. Tadak iti banyo. Darasam ti agawid. Tadda ti asawa mi di ospital. No adala taki sa mapasamak iti apokok. Dakkelasong batam day ta kanyak. Apay nga di ospital, Papa. Apay asyak ti pagdamagam loko. Asawam, di mo amuno apay. Apay ngamin nga adda ka dita. Abnormal. Ala, mapanakon, Papa. Sa dinong ospital. Wah, damagam kini mamam. Adala mapasama ka kunak. Makitam. Bye! Anya ka di tinapasamak na makapungtot ni senyor. Adda ka no di ospital ni Claire. Nasakit ka no ti tiyan na. Isumat lagayam ang makapungtot. Aran, in ka nga rodan. Tapno sana sakti pagpupunutan da. O sige nga, Rod. Kat umayak tumanan. Kaano ka kadingo may manan? Diyak pa'y mo. Umawag ak tulatan. No umayak manan. Sapay awan pa nasaraka ka trabaho dito kabisera. Awan mo't bakante ka na iti opisina.
Saan ko matngamot ti ag construction worker? Saan abagay kan ka ti ag construction worker? Amum kadi nga idi inawagak ni Jovan ken ni Dennis tinang sungbat iti cellphone ti loko. Anya? Ha, kaawatan nga rod a pinanawan na ti asawa na. Kat napan iti ayan ni Dennis. Ano dalaan dito eh? Talaga ang mapasubsubak ti awanan bain. Naimbaga, tanasingpet ni Claire nga asawa na. Ano sa balilaang Jack Laamon? Hintun kuan, iremedyo ti panakapukaw na iti mapa dayang alimatag. Ha, kasano ko maamapukaw iti mapa ako nam. Saan mo na damagan? Ta saan na si kati pangiparamidak? Naimbaglakit din. Tanaira na anapan ijay ni Jenny agayem na. Kat iso tinangitaray ken kuana ija ospital. Mangiluto ka itinaimas at araon. Taipan mo ija ospital. Adangatan ijay ni Sir Juban, madam. Ay, anya nga iti amok. Amumet nga addaak ditoy. Ilak amaklat ni Sir Juban. Tapno adamat kanin na numapan ijay, madam. Wenlatan. Napanan na ngamin. Tasabali pa'y ataw tinangitaray iti asawa na ija ospital. Inak nga roden aglutaw. Ta inak ibalunan ida, madam. Ala, aggunay kan. Itay pa'y nga imbagam awan. Ngam di ka matla aggunay. Kunak ano dapay ibilin niyo, senyora, madam. Sir, adda kayo matgaya man dito ospital? Kumusta ni Claire? Anya tinapasama kan kuana? Na-stress, sir. Agdandanag ngamin gapu iti kaawan nyo. Ken madanagan no sa dino tinapanan nyo. Amoyo, sir, maiparit iti kasken ni Claire amasikog ti agdanag ken ma-stress. Anya ti posibilidad ang mapasama kan kuana? Mabalin ang maalisan, sir. Imbaga, tanayag adagos diti ospital. Makaapektar gayam iti masikog ti agdanag kan ma-stress. Ay, talaga Kan, amangan no aganak adi na oras, no kasjay ti mapaspasamak ken kuana. Kumusta kan, Claire? Sanan ang nasakit ti tiyan ko, Jovan. Napanang ka di. Pinagdanag na. Sorry, Claire. Saan ka kumarumbang agdanag? Ta sa anak mat nga ubing. Saan lang adanag tinariknak, Jovan? Amok nga adda ka iti sidong ti sabali. Idinto taddaak nga agururay iti isa sangput mo. Sorry. Agina ka. Tama nga numa-stress ka manan. Amom, no lalaki ti agbalin nga anak ta. Panaganak iti Giovanni. Kat no babae. Anyat ipanagan mo. Di mo ibaga, a Giovanna. Mayat sa no, Joanne. Imbag tanadanon ka dito ruwar di ospital. Apay anapan kay jayan ni Dennis, ha? Napanak lang nagpasyar, papa. Kasano no rimor a premature di apokok? Ano mataman ti utak mo? Basol ter aramidam. Dayjay kit dinalalaki tik ikam iti importansya. Papa, No awan tun ti maala na ken kadayjay at Dennis. Tinakanton paganano. Ngam ti pamilyam. Uray anya ti mapaspasamak pamilyam tulata. Sikati rumbang amang yalika ka. Saan kat asikati gapo ti panakarakrak na. Papa, pakawanan na kuma. Oh, apay asyak ti pagkidawam iti pamakawan, ha? Ti asawa ken anak mo ti nagbasulam. Saan kat asyak? Nakita ka nagsarita kayo kan ni Papam, sir. Apay adjar na ti makapungtot manan. Basol ko kadi. No agayatak iti padak a lalaki. Ti tao,
Naikan iti panunot, sir. Saan laeng aposo ti aramaten, no di ket uray uteg, no maipapan iti ayat. Pati ka disika. Saan mo nga anugutan? Saan ka di ngayon bilin ti apaw? Adakes, amakiden na ti lalaki, iti pada na a lalaki. Kastamat ti babae, iti pada na a babae. Apay anay kanak iti kastoy arik na. Ti agasawa, mangbukal iti pamilya. Ngam ti aramiden niyaw. Basol, tasaan kat ngarod amang bukal iti pamilya, no di kat nailubungan laeng aragsak. Sige. Padasak ng aramatan ti utak ko, ako nam. Saan laeng apadasan sir? No di kat aramidam. Kung ti doktor, mabalin mo kanun ti agawid. Sapay ko ma, tasaanan ang maulit ti panagsakit ti tiyan ko. Diyak kaya't nga dadaka sa mapasama kiti anak ta. Pakawanan na ko, ma, Claire. Napudno ti panagayat ko kan ka, Jovan. Si papakawanak iti anyaman at pagbasulam. Kasta ti panagayat ko kan ka. Tulungan na, Diyos ko. No kasano ang masupapakak dahi ta kinapudno. Oh, apay ana pa ulimag ka, Jovan. Adalan na lagip ko. Apay nga agmay-may sa ka, friend. Ayan ni Jovan. Napanitibiling seksyon. Agawid kami kanon. Ay, nasaya at matno kasta. Di mo ipalubos ang ma-stress ka manan Laglagi pam, delikado kagayam nga agsikog. Ikagumaak, friend. Numabalin, diyak kayatan ang maulit day dyan na pasamak. Ay, gayam. Ngamin, mairaman pati ti anak mo. Sapay ko matay ti day ti anak pasamak, kat agnakaman ti asawak. Kasanon no saan nga agnakam? Anya nga ti aramidam? Napatpatag ti anak, ngam asawa. Jakmat ipalubos nga dadakas ang mapasamak iti anak ko. Hello, Dennis. Apay nga imawag ka? Addaak iti biling seksyon ti ospital. Umay ka kumalitoy. Kasapulan ka unay, Jupan. Apay. Saan pa analpas ti aramidak ditoy? Iawid ko pa'y ni Claire J. Balay. Basta umay ka. Kasapulan ka unay ditoy. Asino ti kasarsaritab, ta seryoso ka launay. Mama, itay ka kadipay dita? Apay kuma, no itayak pay laeng ditoy. Oh, nalpas ka din ti asikaswam ditoy billing section. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Basol, nga aya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, impan ni Jenny ni Claire iti ospital. Imbag, tasaan anaragrag ti ubing. Idinawagan ni Don Pedro ni Jovan, ni Dennis tinakasungbat, isu nagpungtot ti Don. Pinagungtan nga rod ti Don ni Jovan, idinagkita da itirwar ti ospital. Binagbagaan mat ni Amalia ni Jovan, kat dimawat ni Jovan iti pamakawan kan ni Claire. Idi adda ni Jovan iti billing section ti ospital. Imawag ni Dennis. Papagayam, denggan ti tuloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Basol nga ayat, dito'y drama tayo, ti masakbayan.
Asino ti kasarsaritam, ta seryoso ka launay? Mama, itay ka kadipay dita? Apay kuma, no itayak payla ditoy. Oh, nalpas ka din ti asikaswam ditoy biling section. Nalpasan, mama. Mabalin kon nga yawid ni Claire. Rumbang laang nga asikaswam ti asawam. Tapno na salon at nga agpadpada iti anak yo. Un, mama. Laglagi pa maputot mo dayjay. Daram ti agtartaray kadagiti urat na. Iso nga ay wanam ida anaimbag. Uwan, mama. Mapanak pa iti opisina. No da masapul mo, awagan na, taumayak adagos. Adamat amin masapol ko dito'y balay, honey. Di nakpagdanagan. Kung nati doktor mo, akasapulam tinaan-anay nga ina na. Ngam saan ka kumaamaturog nga agmalmalam, tamakapadakas matakada kayo nga gina. Di ka agdanag. Aramidag amin na bilin ti doktor. Jakmat kayat ama isagmak ti anak ta. Ala, inak nga rodan. Oh, apay nga imawag ka. Madama ti manehok. Agturo nga kiji opisina. Inururay ka ngam di ka matimay. Maawatam ko mati kasasaad ni Claire. Amangan no ma-stress. Kat madangran ti anak mi. Sige ka, isukat ka no di ka palamay. At nagamin masapol ko. Agman maneho ak. Bye. Ah, adda bumalas yung ubing. Kabigak ti manibel. Ha! May dong para ko na... Kalaat kit din nga inidip na ti cellphone. Sinalbaga bakla da giant. Apet ko na na. No sanaga po iti malalakin ko na. Pagan anusa kaya. Surun kon. Kasapulak ko mga minti motor kahit. Angam no san lang. Apay ko mga awagan ka ngay bakla. Hello? Anya? Na-aksidente ni Jovan? Oh, sa dino nga ospital? Sige, umayak dita, itamot laeng. Bye! Abay, anya tinapasamak. Abay, agdardaras ka. Hindi ka no, Jovan. Na-aksidente iti asidag ti kumpanya. Oh, ay kat sa dinuntayan na. Impandan iti ospital. Iso ang mapanak ijay, itamot laeng. Umayak met. Amalia, ayan mo. Apay ka di, sir. Adaak lang dito, sir. Ibagamit ti driver tayo sa gana na ti kotse. Agpalis kami labiit. Apay ngagpanis kayo, sir. Anyang agpanis alablabidam. Inkakitin, leche! Anya ti ko na ti doktor. Madamati pan nakaoperati sa kana. Manugot ni Jovan nga operaan da. Apay, anya tinapasamak iti saka na. Nakrak ka no titulang ti may saasaka na. Iso ama sapol, ama semento. Oh, kapilitan nga rod nga ikanda iti landok. Oh, kastamot ti kunada itay. Paimbestigarak tinapasamak. Apay ang aksidente ni Jovan. Hello, madam. Nakaawag kayo, mat. Saan mo kumapay nga ibagbaga ka ni Claire ti panaka-aksidente ni Jovan? Ang mga duma-stress. Eh, kasano nga rudan, madam? Karbangan mat ni Claire amaamuan tinapasama ka ni Jovan. Intun malpasan ti operasyon ni Jovan. Tapno makita nan anasaya ti kasasaad na iti kwarto na. Sakbay nga ibaga. Sige, madam. Maawatak ti kayat yu asawan. Matungpal timbagayo. Agi amanak ta maawatan nak. Ibagak tulatan no may subli ni Jovan iti kwarto na iti ospital. Ay, madam. Asino ka ditiin mo na nakakita ang aksidente ni Sir Jovan? Ti security guard. Iniyayab naman iti pulis. Kastagayam.
Ma'am. Sinalbag daya at Dennis. Isu tinakita dagiti pulis ana udi a kinasarita ni Giovanni ti cellphone na. Sakbay ana pasamak ti aksidente. Lechire daya tao. Anya nga ta tinagsaritaan da. Awagak ta pagsasawak ti awanan pain. Inalak ti number na ti cellphone ni Giovanni. Awan tumet ngamin ti mabalin nga ikasukan kwa na. Tapaibalod tayo kuma. Day tangarod kat. No na-record ko mati saritaan ta. Saan mo't? Awan ka di tinakita dagiti pulis at text message o no chat. Awan nga rod. Awag laeng angam saan ana i-record. Friend, imayak dito balayo. Taday bagak. Imbaga ngamin ni mamam, amabalin ko kanun ti umay. Ken, aday bagak kan ka. Anya ka dito ibagam, friend. Kwa, friend. Mayatan ti kasasaad ni Jovan. Agina na laeng, tapno daras umimbag. Ha? Saan mo ta masakit ti asawak, friend? Kwa ngamin, friend. Naisagid tilugan na itay bigat. Kat impanday di ospital. Ang mayatan. Apay na din yung imbaga itay pa'y bigat. Hep, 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 hep. Laglagi pam ti baby. Iso, relax ka kumalaang. Ayan ita ti asawak. Inakitaan. Sige. Mabalin tamat ti mapan ijay. Amangan ngamin no, agdanag ka manan. No saan asumangpet. Tadakat nga rod ija ospital. Angam di ka agdanag. Mayatan ti kasasaad na. Hello? Sardingam nga awagan ti anak ko. Huh? Na-aksidente ka bukan ka, buisit. Senyor, na-aksidente ni Jovan, sir? No adala ko mamabalin ko nga ikasukan ka, inaramid kon. Leche ka kiti. Ayan lang ito ni Jovan, sir. Saan mon adamagan, taawan ti karbengam nga agdamag. Tungpalim ti ibagak. Saan mon nga awagan, no di mo kayat nga dadaga sa mapasamakan ka. Inidip na. Anya nga ta tinapasama ka ni Jovan. Anya ka di tinapasamakan ka, honey. Di nakpagdanagan. Saan pa'y mo't amatay? Si Kamat, agdandanag lang arudan ti tao. Maalam pa'y ti umisam. Napigsak pa'y. Daytak iti anak tati aywanam. Saan kang agdandanag? Tapno saan arumor adagos? Napigsaak, honey. Saan kumot nga ipalubos nga dadaka sa mapasamak iti anak ta? Okay. Agdinanggay tangarod. Para iti pagsayaatan ta. Maragsakan at amakangag iti dayta nga imbaga, honey. Sige, man ka. Subuan ka. Tapno saan ama ko ti dagita sakam. Saan ka di amabalin na bumangunak? Tapno di na konsubuan. Saan pa'y kano amabalin ama ko ti dagiti sakam. Ano sampay laang tinakaidda, ta subuan ka. Pasensya kan, Claire. Marigrigatan kan gapo kanyak. Saan ko nga ibilang apagrigatan ti panagserbikan ka, honey? Bulos tinakam ko ti aramidag. Agyaman ako na kan ka, Claire. Apay nagyaman ka. Kat pagrabengak akas asawam timang serbikan ka. Awan ka dit nagbaliwan ti mariknam. Damat, mama. Naasikaso ni Claire kanyak. Uray da kalan ti tiyan na. Di nak binaybayan. Dayta ti pakakitaam anasingpet ti asawam. No iti tiyempo ti rigat di nakapanawan. Uwan nga rod, mama. No apay adyak nakita dagita ide. Sapay kumata makitam itan. Makaamiris ka kumamutan.
May sakantun nga ama iti pagtalgan. Ikagumaak, mama. Rombeng laeng iho. At danton pamilyam. Di mo ko maipalubos ang marakrak ti pamilyam. Adda ka dito syudad? Anyaman ang ti planom. Dagas ka rin. May parit ka rin, ti umay dito syudad. Saan na maiparit? Ti maiparit kat no agaramid ka iti saan a maiparbang. Kanya ko mga saan na may parbang? Di na kong damagan no adda utak mo. Ammo mon ti kayat ko asawan. Madin sama ti tonada ti saom. Ammo matgayam amadi. Apay nga rod nga agaramid ka iti madi. Ha? Kaslasan ka alalaki. Tamanga ramat ka payla iti sabali a tao. Kanya ko matimardingin na ramid ko. Apay adamagan nak? Adamat siguro utak mo, tapno amom. Malaksid no awan utak mo. Di ta ka man laangan. Di manawan. Ay, si putak no awan tao itayan ni Juban. Tamapanak itayan na. Mapanak ba si iti balay? Inak agdigos kan mga anak iti pagsukatan ta. Aganad ka nga rod. Aginana ka, sakbay nga umay ka manen. Sa anak mo't anabanog tapno ginanaakpay. Naturugak mo't iti ospital. Ngam diferensya, no dito'y ospital ti pagturugam. Takanayon nga daw may a nurse. Kanayon ka malukag. Sa anak mo't anapuyatan. Apaman ang makadigos kan makaalak iti pagsukatan ta, umayak mo't laadagos dito'y. Ayabam la ang tinurse no damasapol mo. Wen, kat saan ka unay nga agdardaras Amangan pa'y kat, no ma-stress ka manen. Inakon iji ospital, madam. Ipan ko dahito impalutuyo at araon. Nasaya at mat numapan kan mamalon iti ospital. Marigatan ngamin ni Claire ang mapan mangala iti kanenda iti restaurant. Imbag, tasaan manen ang ma-stress ni Madam Claire no iso ti agbantay iji ospital, senyora. Awan mabalin, takayat na mati agbantay. Kayat na nga iso mismo timang bantay iti asawa na. Uray kas jay, adakalan ti tiyan na. Nagasat ni Sir Juban. Tanasing pa tinatumpungan na nga asawa. Anya pa'y lang ti sapulan na nga'y. Pudno day takunam, Amalia. Ingka nga rudan. Mabaawanan day tataraon nga ipan mo ija ospital. Hello, friend. Nakaawag ka man? Friend, adda ka ka dita ospital? Umayak ko madita. Adak dito balay. Imayak na nga la iti pagsukatan mi. Agrobata kon nga agsubli iti ospital. Kayat mo asawan. Awan kadwa ita ni Sir Jovan iti ospital? Awan, nga mabiitak laang matitibalay. Nagdigo sa klaang. Mapanak ton ijay. Kasta ka di? Agkita tanto nga rod iti Ruarte ospital. Adda ibagakkan ka. Sige friend, taagrobwatak mo ten. Adda akong ditiruarte ospital. Amumat ni Madam Claire nga umayak mamalon. Kainyawag ni senyora itay. Darasag ti magna. Amangan no mabisindan. Awal siguro ni tao ito nag. Di na mo nga dak dito yung nakalingad. Inayadag ti mapanichay. Claire, sika ka din dayta. Nagbiit ka man. Jovan, anyat napasamak ka na kita sakam. Apay nga dabindana. Apay nga imay ka ditoy. Amangay no umay dapapakan Claire ditoy. Itay pa ati manaw ni Claire. Darasem nga rod nga iti ibagbagak ang masapul ko. Sakbay nga umay daritoy. Kasapula ko na iti ibagbagak. Anya ka dito ibagbagam ang masapul mo. Di mo ka di makita ti kasasaad ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen. Ti paggibusan, ti seryetay ita alawas ang napauluan.
basol nga ayat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa ti seryeta yu ita alawas anapauluan. Bastarda, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ape akinudot mo itay, jay ubeng. Masurunak iti dayjay nga ubing. May palagip lang ti panang loko kanyak ni Diego. Dimawat kan ka iti pamakawa ni Diego. Naaramid na dayjay, tanabayag kayo ang nagtipon, ngam awan anak yu ide. Saan nga umno day taarason tapno liputan nak nanang? Ngam awan basol jay ubeng. Pimusay ti inana. Iso nga inyawid dito'y ni Jigaw. Iso akagurgurak ti anak ni Diego iti ruwar. Ay, kasyam ko madya ubeng. Nang runa ta nasaya at matkarag iti anak mo, nga adina. Kapayakas ta tila nga masimang pait. Ni man Paula nga anak ta. Kagura na launa dya anak ni Diego. Anya ka ni manan aya tinaramid na. Awan mo't basol ti ubing kan kuara. Kinudot na ah. Agsangsangit jay ubeng. Naulpit na talaga ni Paula. Awan sa ti kaasi ti puso na. Anya nga tati masakbayan jay ubing kenkwana. No agtalinaed iji balayda. Di na pampanunutan na dumakkel to ti ubing. Hindi to ta isok at bumakad. Ay, anya nga tang agpay so ti mapasamak iti masakbayan kadagi jay adwa. Diyaman chinilas ko, yawat mo. Kanyala anak iti inumak, tamakain inumak. Uwin tatang, yalaan kayo pa iti danom. Sakbay nga inak alaan ti tsinelas yo. Ay, makabannog ti agtrabaho iti kalsada. Numalpas jay simsimintuin mi jay. Sa di naman nga ti sumaruno a pagtrabawan. Nagsakit ti saka ka. Nagpudot namin ti butas. Masapol nga na nakabutas ti tao nga agsemento iti kalsada. Adto iti danom, tatang. Sige, inak alaan ti tsinelas yo. Mabit man lang. Apay data limitam iti takyag mo. Kinudot ni Auntie Paula. Saan ka ngamin nga agbangbangad tapno di nakakuddutin. Saan mo, tatang? Jack nakita nga da iti likudak. Jack naglisi adagos, iso a kinudot na. Kita ngamin no kasjay nga umayan, taglisikan. Nasken ka di ako dutan nak, tatang. Mala, ingkakat alaan ti tsinelas ko. Kalpasan na, mapan ka dya kusina, takitaam no anya ti maaramid mo ijay. Tapno di nakakuddutan ni Antem. At iti seldok, nalpasan ti kontrata mi. Ang mga noawan pa iti trabaho mi iti sumagmamanungal daw. Kasano tayo nga ruden? No awan man ang trabahom. Din inutan pa lang taggastos. Dahil lang importante ti katangam. Yan anay mo day ta kwarta. Awan ka di pa iti pangipanam iti bastarda nga ubing. Iso pa atartarak nan. Kurang lang nga ruden ti sweldom. Bayam, padasak ti mangkita. No sa dino ti pangipanak. Rumbang laang. Saan asyak ti mga iwan iti bunga ti panang lipot mo kanya? Di mawatak lang arudan kan kay ti pamakawan. Naramid ko day jay. Taimpagarup ko asaan ta amadan iti anak. Basta, nasakit tinakam ko no makitkitak day jay nga ubing. Bunga ti basolyo kanyak day jay nga ubing. Hello, Diego. Nakaawag ka man. Kalamanang, mapalin ka di ngayag ko dita ni Jane? Anya, kasanon nga iti panagadal ti anak mo? Di umakar pa lang dita. Kasano, kat adayo ti pagadalan ditoy, dita syudad, asideg. Anyamag tan manang.
Marigata nak, tawan ngamin trabaho kita. Agurayak manen, no adda manen pagtrabahwak. Awan pa'y kontrata ti forman mi. Kat kasanumot ti trabaho. Imbag no makawaya sa mapanag-eskwela. No sana makawayas, di saan mo na pagadalan? Anya? Bayam, asaan nga agadal ta anak mo? Ay, saan mo nga iyag ditoy? Agpada kayo kadikin ni Manong Diego, ang maawanan pa lang iti trabaho? Ay, huwag nga rod bakat. Ang sapay ko tasaan ang mabayag nga awan trabaho mi. Ay, may isabalik man gayam ti saritaan. Kaasi man ti ubing di tabangir. Jeka di anak ni pare Diego? Wen nga rod, kanayon akudutan ni Paula. Ay, kaasi mat ti ubing nga agikaro iti basol ni pare Diego. Numanakam ni Paula, maiparbang ka di apagipapasan na ti ubing iti basol ti amana. Jay kunadan, kukwa ni Paula ita. Angam saan ngagnanayon ako kwa na ti gundaway. Ngam kaasi ti ubing. Awan lang arudan ti inana. Kas jay pa'y ti aramiden ni Paula. Jane, irubuat mo dagiti badom, tada papananta. Sa dino ti papananta, tatang. Mabayag ta ka di, taapay amang itugotak iti bado. Mapantay jay probinsya, iti ayan ti kabsat ko. Makipagnaid ka pa'y langi jay. Saan da ka di anaranggas? Nuan yaman ti ugali da. Sika a makikabbalay ti makibagay. Nawatam. Ha? Wen tatang, sapay ko mata saan daan na uyong kanya. Mala, ingkan irubat dagiti gargaret mo. Tamapantan. Kartingam. Talaga nga inyag mo ti anak mo. Tapno siya ti akin kargo kan kwa na, kasta ka di? Nimimbagkan ka, tawan anak mo, manang. Sakat manupay ti addina nga anak ni Paula. Marigata naktawan ti trabaho. Day takat tay kunak. Anak kayo nga anak, adi yumot kabailan nga ipaay ti kasapulan da. Ni manang met. Agmay-may sa kang bibiyag. Imbagit diya, tadamot kadkadwam dito'y balay mo. Iso nga rod ajak na ki asawa, tapno awan sawsawir ko. Ita-ikanak iti pagproblemaak. Mabitla ang met. May kuntumot lang alaan iton addan trabaho. Nanyapay ngay nga rod, no di kasta. At daditan. Umay mo mutla ang alaan iti mabiit, ah? Wen ka di, mala, inakon. Intulod ko lang ni Jane. Agsingsingpat ka dito Jane. Panawandak ka di dito'y tatang. Apay ngay ibati dak. Umay kantumot lang alaan, inton dakdakkelan ti sapul ko. Kano nga umay nakalaan, tatang? Saan ko nga muno ka, no? Basta aguray kalata dito, eh, Kasanon no saan adakkel ti sapulyo? Ipadawat dak ka di. Tila sasawam. Ala, saan mo aliplipatan tibilin ko, ah? Agsingsingpat ka dito, eh. Uwan tatang, basta subyandak to, ah. Wen, kunak lang arudan. Jakmat makita ita ni Jane, napadanak ka day. Apay asapulan niyo, jay saan niyo akap-kapin nanang? Amom ka day, amalading itanak, iti kinatangkan ti pusom. Kasano? Kat imbis nga agpay iti anak ko ti sweldo ni Diego, kat adda pay laeng dayjay ang makibingbingay. Rombang laeng, ta anak kat nga rod ti asawam. Anak na laeng, ngam saan ko nga anak? Ay, talaga anatangkan ti panagpuspusom. Diyo ko na apakitak itinasaya at tibunga ti pananglipot da kanyak ako nakmanan. Sabali ang lipot kan ka, sabali mo't jay ubeng aparparigatam. Ngam kadaraan dati ubing nanang. Ay, jakman amukan ka. Anya ti klasem a tao. Anya ka di ti grade mon, basang. Grade 4, auntie? Ne, saan ka nga butang kanyak, ah? Saan ka naranggas? Apay, naranggas ka din ni Paulakan ka? Naungat pa'y, auntie. Dagiti piglat iti takyag ko. Kat
kudot na dagitoy. Nan, kitaak man day tay bagbagam apiglat. Adoy, auntie. Ha, Diyos ko. Panay piglat kan limitam dagiti adda iti takyag mo. Pangaasiyo, di na kumamot kudkudutan, auntie. Basta agsingsingpet ka, tapno saan ka akudutan. Wen? Wen, auntie. Agsingsing petak. Nang ipanammatlaang iti bastarda a pinutot mo iti ruwar. Inpan ko kinimanang Betty. Dandan di na kayat. Ngam awan na aramidan na. Tanda mo ti Jayan, Jay Ubing. Asino nga minti mayat nga agtaraken iti bastarda. Gaminton amunan ti agtrabaho iti unag ti balay. Ingkalaan, ta iso ti agtagibalay. Into nag-graduate iti elementarya. Inaktualain. Kasta ka di timbagam ka ni Manang Betty? Imbaga, kamabit lang ti panagyan na ijay. Tanong mabalin. Talaga di na kayat ngagyan ijay ni Jane. No kasta. Uray iso. Di na kumakayat nga agyan ti bastarda kinkwana. Malas nga min kat deja bastarda. Ala, saan ta napagsaritaan da ita? Tamang ano, sabali manan ti papanan ti saritaan ta. Kasladyak mo't makikita ni Jane di tabalayo. Adda ka din na panan na? Iso ka di ti sipsiputam? Saan mo't? Kanayon nga umay sumakdo dito'y gripo iti nagbaetan ti boarding house tayo. Bit-bit na ti basit agalon apagsaksak do na. Manumat lang tay galon nga isakdo na ngay. Ayan na ka din. Basit pa'y ita ti mabitbit na taubing pa'y. Ngam inton dumakkel, adunton ti maitulong na kan kaday nga ubing. Ijak amo, no sa dino tinangipanan ni Diego iti dayjay bastarda. Among, nasingpot man day nga ubing. Anya, nasingpot? Puor ti kararwak dayjay nga ubing. Bunga ti basol dayjay. Adda ka di basol day nga ubing kan? Dakkel ti basol dayjay kanyak. Nagan na laangan kat agburbura kan ti darak. Ay, stress aka na yun ti itad na iti biyag ko. Ala, agpalas kan, ta itulod ka iti pagadalan nyo. Makisauak pa iti teacher mo, ta transferi ka. Sa dino ka di, auntie. Adayo ka di? Saan matunay nga adayo? Nga masapat ta inak pa'y agtrabaho. Agbalon ka, tapno saan kan nga agawid inton aldaw. Agbalon? Ijay syudad? Sa anak nga agbalbalon? Asidad ngamin ti pagadalan iti ayan ti boarding house yo. Ditoy, magnaka iti 15 minutes, wano nasurok. Depende iti partak mo amagna. 15 minutes? Alakit din. Darasam kat maladaw ako niti trabaho. Nagadulakit din asal saludsudom aya. Pare Diego, saan mo ka di apat-pat ganja inauna nga anak mo? Apay nadamag mo day ta pare. Nasaw ngamin ni Bakat, nga impanaw mo kano ditoy. Kaya't ko lang aliklikan ti kanayon a panagunget ni bakit ko. Nakaron magsasaw. Panagkitag, kat nasingpat mo't di ubing. Itantupay lang abasit, kat adan maitultulong na. Ngam kanayon nakasidiran ni Paula. Jak kayat nga iso ti kanayon apuon ti ririmi nga agasawa. Pasaray makita nga agsagad dito'y ruwar. Agsakdo, kan aglaba ka dagiti babasit alupot. Numaminsan, kat parikot mati, dan na kada kami. Pare, adda ka di basol ti ubing? Asino ita, ti adda basol na. Anya ti pakasuro na masimbang pa. Nakamisuot ka, Mike. Nadlaw ko, nga awan ni Jane. Ang mga nunakam ni Paula ti panangipanaw ti amana. Sino nga ita ti katulungan ni Paula ni Balayda? Babasit pa ilang iti anak na. Makita ita. No saan ama ikawa iti kaawan dayjay nga ubeng. Ubing nga agpaysaw ngam andan maitulong na. Kabaalan ng tagsagad, aglaba, kan aginaw kadagiti nangananda. Wen nga rod Saan pa'y mat nga mo dagiti anak ni Paula? Maikawalakit din ni Paula. No iso amin ti mga ramid kadagita.
ka dito pagadalan, mi? Saan ako mga umay, ngam amangan no saan ka makawayas nga agawid. Awan nga tati ubing ang mabali na kadwak nga agawid ijay balayo, auntie. Padasag to man gayam ti mangkita, no adda mabalin mo apakikuyugan no agawid ka, tapno saan ako nga umay dito eh. Win, auntie, mabalin mo't siguro ang makawayasak. Tapno saan ka amarigatan? Ngam medyo adayo ti pagnaam nga agawid. Apay, auntie, adda ka di managdakdakas iti dalan? Adda ka di mangdangran kanyak iti dalan? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryetay wita alawas ang napuluhan. Bastarda. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tapno maliklikan ti kanayo na panagapa da Paula kan Diego. Impanaw ni Diego ni Jane, kat impan na, iti ayan ti kabsat na. Gapo ta agdadamo ni Jane iti lugar da Betty. Intulod dayto ni Betty iti pagadalan. Kat iti kamalaman na, sinukon na matlaeng ni Jane. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu italawas na pauluhan. Bastarda. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Adayo ti pagnaan nga agawid, Jane. Adda ka di managdakdakas iti dalan, auntie? Adda ka di mangdangran kanyak ijay dalan? Diyak amo, nupod no ti atak da. Nga, adda ka no inala ti limabas alugan nga ubing. Iso ang nagpukaw. Ay, adda nagpukaw nga ubing, auntie? Saan na ka di na nakikita? Saan nga ruden? Saan tayo nga amo, nupod no nga adda nangalakan kwa na, wano adda sinurutan na. Nakabutbutang matgayam dito'y. Iso nga rod, asaan ka nga agmaymay sa amag na, tapno sigurado. Total, awan pa'y matrabaho. Ingka aglaba iti bado dagiti ubing, tasi kaswag pa'y ida ama panidya pagadalan. Anya, sakti aglaba. San ka di trabahom dayta? Kat, anya ti aramidam, aber, agtugtugaw nga agmalmalam. Ay, noda ko man ni Jane. Iso ko mati aglaba. Nalagip mo manan, day dya aputot mo iti ruwar. No si bibiyag siguro ti inana, kanayon ka amapan iti ayandan niya. Tapagay munang pa'y pati natay. Pumanawak man lang yan. Kapabuisi. Ay, papanamon! Tay lalabam ako nak! Pura mo, tapnawanan ti lalaban. Just kick it de. Surun kon, puuran ka no? Kaslad na may tud na nga igatang ko. Danda ni awan to pa'y igatang ko iti posporo. Puuran ko na nakit din. Hello, Manang. Nakawag ka, mat. Kunam nga alaam mo't laang to'y anak mo. Nalipatam samot tan. Di taan na pa'y laeng. Iriri laeng ti isang bay na dito'y balay. Inton at damanin dito'y. Anya? Ngam iyalis dakkano iti may sa apwesto ti amok. Disak mo ti marigatan amang itulod kan mangsukon kan kuana. Imbag di taa, taasidag kayo iti pagadalan. Nagkunang amin nga itulod kon si kunin nyo. At damot saka na amag na. Mabutang nga rod ti ubing amag na nga is-iso. Masapol na ti kadwana. Anya kumati kabutang na. Naartikit di day taa. Numayalisak iti trabaho, umay ko iyag di tati ubing. Bye! Hello, Manang! Manang! Asino dyan nakasaom? Babae manan? Babae siyempre. Tanimanang ko day jay. Ada ka di pagsayatan nga imbaga ti kabsat mo? May samot day jay. Apay manan. Anya ti basol ni Manang kuken ka? Saan ka di nga isuti nang ibagaken ka nga alaam day jay abastarda?
Masan nga rod iti ubing. Iso nga imbaga na nga alaek tanatay nga rodin ti inhana. Konsentidor kit di taiso ti amok. Anton madamdama, sa bali man ang nagturungan ti saritaan. Likli ka man na pagsaritaan ti kinaduldug mo. Mas dawak man kan ka. Naglaing ka amang kalkal iti saan arumba nga pagsaritaan. Si katay kunada basurera tinapalabas. Nabayag mo't basitan ti kaawan ni Jane di tabalayda. Kanayon mo't lata ti apa dagiti agasawa. Kasanaw, kat agpadadaan na kurang iti pasensya. Agapada, sada matlaang agkaidda. Ay, na yan ti kasta nga aramid. Kunan ni Paula, ani kano Jane ti poon tiririda. Ang apay nga rod nga itataawan diya ubing kat kanayon dalat tamot nga agapa. Kastansa, no ti tao kat nakurang iti pasensya. Kahit kumustamot nga tadya ubing ijay nang ipananda. Ang mga nukay kayat na ijay no saan anaranggas tinang ipananda. Saan nga ta mailiw ni Diego iti anak na? Manipo di impan na ijay, dinansapay na pankinit kita. Kasano ang mapanakitaan, kat awan mo't kwartada, kan iparik mo't ni Paula. Apay nga ta asuberbiyada jay anak mau, kat saan ka mo't asuberbiyada nga inana? Madlaw ko amarigatan ni Paula manipod awanan ni Jane. Mas daawak man ngamin kankwana. Ado mo ti maitultulong jay ubing. Ngam di na makita. Tatipungtot na ti agari iti kaunggan na. Basta no pungtot ti agari iti kaunggan ti may sa tao. Adayo ka iti grasya ti Diyos. Pudno day ta. Isung awan talinaay iti unag ti pagtaangan ka. Kasla ad-adan samot ti panagapad ngam ti panagkapyada. Kasta ti adayo ti puso na iti Diyos. Narigat ang mamakawan, kan nakurang iti dispensar. Padasa man kit di abagbagaan no kwa, tadinak matdenggan. Ay, barang nudumag Ngam ti tao anatangkan ti panagpuspuso na, ay, narigat ang maibawing, no awan ti mapasamak kan kwa na, apakadidigraan na. Ay, iyad adayong ti kasta apasama. Ialis dak iti pagtrabaho ak basang. Isubli ka pa'y laang iji ayan datatang mo, wan? Mapanak iji ayan ni Auntie Paula na uyong, Auntie. Wan kasano kat adayo ti pagtrabaho ak? Saanan adito'y balay ti pagyanak? Pagyanan nyo nga rod ngay, Auntie. Adda ka no pagyanan mi kadagiti kakadwak at trabahador. Anya gayam ti trabahom. Para supot kan empake iti tinapay nga i-deliver da iti agduduma nga ili. Ay, kasta ka di, Auntie. Numabalin ko kat inton makitak ni tatang kan kakabsat ko, kat agsublita ko maditoy. Ha? Ni, kasano ngay day tabasang? Saan mat nga rod amabalin nga agmay-may saka dito'y balay? Nakalagip kayo mat adim map aw dito'y boarding house ipag. Awan ka din ni Diego ipag. Inyag ko pa'y ni Jane dito'y, ta umalis sa kiti trabaho. Kanayon lang arudan tiririmi ka ni Diego, nayunan manenday tanga ubing. Jane, inka pa'y basit ija unag, tagsarita kami pa'y ka ni Auntie Paula. Sige, Auntie. Itatapim manawan dya ubing. Anya ti pagsaritaan ta. Kaasi dya ubing, no kanayon nyo adangran. Nagipulong kadikan ka ti awanan bain nga ubing ipag. Nakitak dagiti piglat, kan dagiti limitam iti takyag na. Saan kumamot akas jay, Paula? Kurang pa'y dayjay, iti saam anariknak, idi na amwak ti inaramid ni Diego kanyak ipag. Kayat mo asawan? Itultuloy mo latta ti kinaranggas mo kankwana no agbati ditoy? Ay, baglakit din, tadaman ng trabaho ta pare. Wen nga rod pare, nakautang kami pa iti bagas kan grocery iti store iti asidig tayo. Uray da kami pare, at damot ng utang mi ije store. Into nagsuldo tayo.
Bayadak to adagos, dayjay. Ay, nagrigat lakid din ayat tikas to panagbiag tayo. Nalakala ko mati agbalin na kontraktor. Nga magikarumat dagiti mananggundaway a kontraktor. Saan amat maturog ti Diyos? No asino pa'y dagiti babaknang. Isuda pa'y ti mananggundaway. No agyan mananday jay nga ubing iti sidong ko. Sigurado apang ipapasak ka dagiti rigrigat kan sakit tinakam ko dayja bastarda. Saan samatan alimpyo ti utak mo ipag? Ubing, pangipapasam iti sakit tinakam mo? Kastalaang ti masaom tas saan asika tinakarik na iti sakit a napasarak. Gapo iti panang luko da kanyak. Saan nga rod aron ba nga agyan kada kayo tinakakaasi nga ubing? Imbag matamom ipag. Jane! Rumor ka mutla dita. Umay ka ditoy. Apay ka di, auntie. Alaam mutla ang ditoy dagiti badom. Tagsublita iti probinsya. Umaya kun, auntie. Darasam! Ay, talaga gayam asaan anasaya at ti kababalin di asawa ni tatang mo. Adda ka di madingay naramid na kan ka, auntie? Saan anasaya at dagiti imbagbagana? Kanti plano na nga aramidan kan ka. Kabutang ko ni Auntie Paula, auntie. Tsakaya tagyan ni Jebalay me, no adda ni Auntie Paula. Nam saan mo't nga rod amabalin apapanawam ni Antim a Paula. Sino nga rod ti kadwak Jebalay mo, auntie? Padasag makisao iti among mi. No adda maitid na kanyak asabali at trabaho, iti sigod matlaang nga ayan ko. Tapno asidagaklat ta Jebalay. Saan ka na pumanaw, auntie? Depende no anya ti ibaga ti boss ko no makisarita akken kuana. Imay itay ti kabsat ni Manong Diego akadwana ni Jane. Ngam pimanaw damot la adagos. Pimanaw da? Asaan da nagkita ka ni Pare Diego? Madlaw ang makapungtot jay kabsat ni Manong Diego. Amangan numadi ti panang sangaili ni Paula kankwana. Kasta nga ta, nagdardaras da pimanaw. Kibin na ni Jane. Ang imbaga nga ta ni Paula kan ni Diego, nga imay ti kabsat kan anak na. Day tatijak mo, ti pagsid na awak. Apay akasangsangpet na, kat pimanaw da adagos. Apagbiit damat di taayan da Paula. Ay, italaang nga imay da. Ngam pimanaw damat la dagos. Medyo aday upay tinagapan da probinsya. Naidumduma ti ugalin day ta Paula. No kumaadda na taltalgad at trabahom, alaan tala ko man jay ubing dito'y balay. Auntie, anyan ti ko na ti boss mo? Inik ka nakiti sa bali at trabaho. Ngam nabababa ti sweldok, tadituyak laang asidag. Nangat nga to kuma ti sweldok, iti pagalisan mi. Kaya't maasawan? Agyan tan diti probinsya, auntie? Wen basang, di ka maiturad apanawan, kapula ang itidakdakkel asweldo. Ay, agyaman akunay, auntie. Ibilang ka apudpudno nga inak. Mabalin ka di nga awagan kalaangan iti mami? Day takay kayat mo, anak. Da kayo tinakariknak iti pamatag. Ajak na rik na kadatatang kan Auntie Paula, mami. Amom, ididamo, jak kayat ti maadaan iti responsibilidad. Ngam idi agangay, napatagkan kanyak, Jane, anak. Dandani ka nagturpos iti junior high school, anak. Pagyamanak unay kada kayo, mami. Malagip mo kadipay idi ubing ka, amasapul nga itulod kan sukunan ka. Ita, makawayas kan. Kasano, ibagayong adagala iti ubing. Day tamot ngamin ti kunada. Ngam, idi naglabas ti sumagmamano abulan, nagparang di ubing.
Simurot gayam iti kabagyanda, tabinaot ti inana. Day tatima ko na a fake news. Pudno dayta, ti fake news kat damag ang makapadanag. Uray kumamot no pudno. Nagalas mat ti kastuyan. Nabambanugak ang naggapo iti trabaho. Madanunak ang nagabsuon ti plato iti lababo. Ado pa iti lalabaan di tasuli. Marigatan ak nga agunay, tadamatan sa gubanit ko. Ingkalaan ni Jane, tapno adaga si kaso kada tayo. Huwag sang agpaiso Dakkal ita ni Jane. Adun ti maitulong na dito'y balay. Katuan, adang aminan asmak. Numabayagak nga agigam iti danom, kumaro ti uyek ko. Isungarod nga yung karkarigatak ti gimatang iti washing machine, tapno saan amababad ti imam iti danom. Kapilitan matla nga agigamak iti danom, no agbanlaw kan agisampaya. Sige, tayo nakalaan ni Jane, tapno adda agtrabaho dito'y balay. Ne, anya ti dakas nga angin tinangiduron kan kang agpakita dito'y balay, si ka Diego. Nabayagan kan ni Jane. Alakon ti anak ko. Anya, itatadakkelan? Idiimpan ko iti balayo. Imbaga ti asawam, apang ipapasan na iti rigat kan sakit tinakam na. Iso nga inyawid kumatlaang. Kaano nga imay mo inyag? Apay, saan ka di nga imbaga dyan nalaing nga asawam? Diyak man matukod a panunutan. No anya a klase ti kapanunutan di asawam. Idi, iwalin-walin nyo ni Jane. Itatadakkelan? Umayo alaanan? Naglalaing kayo nay? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Bastarda, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panaglabas ti panawan. Dandanin agturpos ni Jane iti high school. Iti sabali a bangir, saanan ang makapagtrabaho unay ni Paula, gapu iti sagubanit na. Imbaga na nga rod ka ni Diego, ama panaalaan ni Jane, tapno adda para trabaho, iti unag ti balayda. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawa sa napauluan. Bastarda, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kaano nga inmay mo inyag? Saan ka di nga imbaga di asawam? Diyak man matukod a panunutan, no anya a klase ti kapanunutan di asawam. Idi, iwalin-walin nyo laang ni Jane. Itatadakkelan? Alaan yon? At nakarbangak ang mga ala, ta anak kukat nga rod. Nagalasa talaga ti ugali yo. Kurang laangan ang maaddaan kayo iti Sara, tapno ibagak akasla kayo sa iro. Nagadukat nga imbagamon. Ayan ti anak ko, talakon. Naa, nagtured kan amang ibaga nga anak mo. Idinto ta idi kasapulan na kayo, di yu impaikan kwa na ti umno para iti ubing. Anak ko ni Jane. Di nakman pagkatawaan manang. Kasano ko mga da anak mo, kat awan mo't asawam. Makiasawa ka ngaminan tapno maaddaan ka iti anak. Na, nagbastos ka matan. Impasam kanyak ti pagrebengam idi basit pay ti anak mo. Ita, alaem tapakairanudan yon. Rumbang lang mairano daken ko ana, tasakit nga rod ti amana. Imbag no kayat ni Jane ti agawid iji balayo. Kat naranggas mo't ni Paula. Anya ti kuna jay anak mo? Mapansukunan ni Diego, ni Jane. Tapno ada para trabaho yaw. Nakarong amin ti asmak nanang, kanayon ti uyek ko. Ay, napuskol mo't at talaga ti panagrupropam. Idi ubeng, kanayon mo adang ran. Itatadakkelan,
Kasapulam mo't gayam. Tapno da sirbi na atim mao Ay, apaw, pakawanam ti tao at di na piman ammo ti lablabidan na. Anya ka di timayan yun, nanang. Dayta ka di umay mangsidir kanya. Imay ko inikandag iti ubing iti bunga ti chikaw. Sayang amin, tamaragregreg dalaang. Iso anamuag, asukunan gayam ti asawam ni Jane. Saan nga rod aday dya adjin ti pagsaritaan tayo, nanang? Saan mo akayat apagsaritaan? Ngam kayat mo nga umay dito tapno adag serbikan ka, kasta kaday. Rumbang lang nga pagserbyan, nak. Basol na ti itatao na dito'y lubong, nanang. Saan ko ang maawatan no anya aklase ti panagpampanuno ti adakan ni Paula? Anya ka di manan, tinaramid ti anak mao. Imbaw na kano ni Diego ang mapanasukunan ni Jane tapno adag serbikan kwa na. Ta saan sa kano na makatrabahaw? Nagturad lakit din a tao. Awa na pulos pa nagbabain na. Aruda, anya nga tatim ako na ti kabsat ni Diego ang nangaywan kan ni Jane. Nalabit a masuron. Itapa, itadakkelan sa daibaga nga alaan da. Ay, makita no may sangpet na ni Jane. Balasang siguro nje ubeng, akanayon ako dutan ide ni Paula. Tatang, da kayo kadingag paiso? Balasang kagaya man, anak ko. Itaman pa'y, tatang. Agmano Bendisyonan na ka ti Diyos, anak ko. Imbag ta simbangpet kan. Mailiw kami unayan kan ka. Uray dagiti addim. Kailiw da ka unayan. Intugot yu kumaida, bakasyon maten. Umay kamit po masyari dya syudad, balasang ko. Nabayag adi kayo imaijay. Kayat ko nga umay ija syudad, tatang. Ngamdyak kayat panawan ni mami. Mami pa'y gaya man ti awag mo kiniantim. Wan, tatang. Imbilang kon, kaspudpud no nga inak, tanagsingpot kanya. Sumurot ka kadi ka ni tatang mo, anak ko. Bakasyon mat, mami. Inaklabasit pumasyar ijay. Agsublikan to kadi matlaang. Wan, mami. Saan kayo ang mabalin a panawan nga agmay-maysa? Agyaman anak no kasta anak ko. Sapay ko ma, tanasaya at to titrato kan ka ni Paula, kan dagiti kakabsat mo ijay. Di dapay lang ata nagbalbaliw. Tumultulad nga min dagiti kakabsat ko iti makitkita da nga aramid ti inada. No anya nga min ti makita ti ubing iti unag ti pagtaengan, isumot ti tuladen na. Isong agpapada da idi akanayon ang mangibaon kanyak. Ipayawat da amin, uray magaw at damat. Kan, jak magustuhan ti inaramid kadata ni ipag Paula, idi napantay di balayda. At datan dito balay, matmaturog siguro ni Antim, tama ditirik nana. Ayan ka di dagiti kakabsat ko, tang. Nagwara ti unag ti balay. Diyak amo no sa dino tinapananda. Ang mga no di da pala simbangpet ang naggapoy di pagadalan. Kunak man no bakasyon dan. Saan da pa yung nagbakasyon? Inton umay alawas pa ilang ti bakasyon da. Sige. Taidalimanak ko pa'y dagiti nagadu awara, tatang. Alaman nga rod anak. Tamapanak man iti ayan ni Pari Mario. Pagtulagan mi no sa dino ti sumaruno a pagtrabahuan mi. Sige, tatang. Rugyak matan ti agidalimanak. Nagbasit lang arudan abalay. Ado pa'y laawara. Uray basit ti balay, no naurnos kan nadalos, makaay-ayo latta iti imatang. Sika ka di dayta, Jen. Inayadam matatamat maturugak. Nalukagak, iti ada nagkarintong dito'y salas. Ha? Ay, pasensya kayo nanti. Kaslamat nga min nabagyo dito o nagtibalayo. Isong agidaldalimanak ka. Agluto kanto inton madamdama, ta sumangpat dagiti kakabsat mo. Sige, auntie.
Di da ka di ammo ti agidalimanak? Tanagado awarada dito'y salas? Napanda amin ijay pagadalan. Awan ti makasango. Mabalin mo't nga aramidan. Sakbay ang mapanda ko maagiskwela. Asidagmat ti pagadalan. Masuron samot ni Jen nga agtrabaho. Kumarintong, isuan na lukaga. Imbisa maturo ga. Ang mayat mo't basita nakitaan ti salas, manipod adda dito ni Jane. Awan pa'y maurnong amurang, talabaan na mo't adagos. Dakkel lakit di ti mabayadan iti kuryente. Takanayon namot nga aramatan ti washing machine. Di bagam kan kwa na agalgalan na tilabaan na. Di naaramatin ti washing machine. Ibagak tukan ko na inton bigat. Saan ko makakanayon nga washing machine? Inton kwan, kurang ti igatang manin iti agas mo. Ibagak tukan ko na dayta. Kargaak man iti danong ti washing machine. Tani, ado man ang timurang dagiti kakabsat ko. Ado pa'y tinamurangan ni tatang. Saan mo akargaan ti danong ti washing machine? Galgalam dagiti lupot. Tanangin na ti mabayadan iti kuryente. Dayta ti bilin ni tatang mo. Ha? Aggalgalak, auntie? Anya ngay nga ro ti usar ti washing machine. No saan nga aramatan? Ginatang ni tatang mo dayta tamasakitak. Ngamsi ka, saan ka mat amasakit? Isu agalgalamon, ta isu pa'y ti bayadan iti kuryente. Sige, auntie. Galgalakon. Rumbang laang. Awan paggatang ko iti agas ko, no pagbayad manan iti kuryente. Auntie, apay anaadaan kayo iti kasta asakit? Ni, anya ti amok ngay. No amok akat liniklikak ko ma, tapno sa anak anaadaan iti kastoy asakit. Hello, balasang ko. Nakaawag ka mat. Kumusta ka ditan? Hello, Mami. Payakas lang naliday kayo? Maikawak la siguro, gapo iti kaawan mo, anak ko. Di kagdanag, Mami. Sumangpetak mat lang, dita. Maikawak iti kaawan mo. Kumusta da ngay dita? Di da pa nagbakasyon, ngam dandanin, Mami. Ni, apay adi da pa'y nagbakasyon kat nakabakasyon kayon. Namin ano ngamin ana suspend ti klase da ditoy. Gapo iti layos, Mami. Dita, kat saan tayo mat analay layos? Ay, alangarod balasang ko. Ay, sapay makagurguri-gurak. Madmadi at talaga tiriknak. Sige, bye. Asino tinakasaritam iti cellphone, tamatartaranta ka. Aggurigor ka no ni Mami, tatang. Iso ang masapul amapan ko asikaswan. Panawan na kami. Idin to tamasakit mat ni Antim. Nagado kayo mat ditoy. Idin to tagmay-may sa ni Mami. Napatpatag ka din ni Manang, ngamsak nga mam. Kasapulan ka mat ah. Masapul aso papakak ti kinasayat ni Mami kanyak, tatang. Iso ang masapul nga agawid ak ijabalay na. Awan maitad ko apag pletem. Ha? Ang kasapulan nak ni Mami. Uray da kami mat. Kasapulan da ka. Iso asaan ka apumanaw. Naimbag abigat yun, Nana. Umayak ko maagpakpakaasi kada kayo. Bigbigat, balasang ko. Anya ka diti ipakpakaasim ako nam. Kasapulan nagtiimbilang ko nga inaidya probinsya. Taggurigor ka no. Ita, anya ti maitulong ko basang. Pautangan na ko maitipagpletek. Taipajikas to ni Mami inton makadano nak idya probinsya. Pangaasiyo ko man, Hana. Sige, balasang ko. Kaasim at timbilang mo nga inam ako nam. Nasingpot ka di kan ka, basang? Nana. Awan ti makunakkan ko na. Itatama sakit. Masapol nga inak asikaswan. Nagasat ka nga rod ano kasta, basang. Nakasarak ka itinasayaat ken ka. Apay abi nagkat mo tibag mo. Papanam. Masapol nga agawid ak ije ayan ni Mami, Auntie. Agurigor ka no. Panawam ti pagrembengam ditoy.
Pagrabangak ti mga sikaso ka ni Mami. Taim patagnak, Auntie Paula. Adamot dagiti anak yung impatpatag yung. Rombang nga sikaswan da kayo. Pumanaw ka, di ka pa'y nagpakada ka ni tatang mo? Da kayon to ti mangibaga, Auntie. Madanaganak namin unay para ka ni Mami. Unay kat day taadanag mon, taagdardaras ka pa'y. Saan ka na pumanaw? Diyak langkit ti kayat nga dadaka sa mapasamak ka ni Mami, Auntie. Iso panawan kayon. Madanagan unay ni Jane para ka ni Manang Betty. Madlaw nga ipatpatag na launay. Mami, kumusta kayon? Adda ka di agas yo. Adakan, anak ko. Nagbiit ka mata na si Mangpat. Idi imbagayo ang makagurgurigur kayo. Madanagan ak unay, Mami. Imbag man ta pinalubusan da ka. Idi nagpakadak. Didak ikan iti pagpletek. Isuan na panak imutang iti kaaruba da. Imbagak nga ipajikas ta ti inutang ko. O sige anak, ingka nga rod ipajikas ti inutang mo. Wen, Mami. Ada ka di agas yo? Danag mo na ay abalasang ko. Ada agas a reserbak di ta medicine cabinet. Mayatan tiriknak, ta sinigod ko tinagtumar itay. Agyaman ak, apo. Ay, kunaklakit din noan yan tinapasamak yo, Mami. Saan ka din nga agsubli ija yan datatang mo? Saan, Auntie? Saan lataan na saya at ti kababalin ni Auntie Paula? Di na pa'y kahit nga aramatag ti washing machine. Galgalak ka no ti adong alupot da. Abay, di pa ila nakaluto ni Jane. Apay asapulam ni Jane, kat nagawid takasapulan ka no ni Manang mo. Anya, talaga anapatpatag ni Manang, ngamsyak nga amana. Day tati imbagak kenkwana. Ngam ko na anapatag ka no unay ni Manang mo. Taiso ka no tinakariknaan na iti pamatag. Kawatan nga rod, asaan ka anapatagkan kwa na. Tadamot sakit mo, ngam pinanawan na ka. Kunanamot nga adda kanumat anak ko ang mga sikaso kanya. Anya nga tati addakin ni Manang awan ka data. Masurunak iti dayja bastarda. Awan utang na naimbaga nakam. Amuyo tata. Nangag ko itay ti saritaan da pare Diego kan Paula. Mapanak ko may di balay da. Hanggang saan ako na nagpatuloy. Anya tinangag mawanak saritaan da, Mariaw. Anya ka no ti adda ka ni Manang Bete, nga awan kadakwada. Apay anay tapay tinagsaritaan da. Apay ka no a pinanawan ni Jane Ida, katnapan ka ni Manang Bete. E dinto, tamasakit mat ni Paula. Nakurang da talaga iti panakaamaw. Naglaka nga ibaga, noan niya ti adda iti kabsat ni Jigaw, nga awan kadakwada nga gasawa. Ne, anya ngay dayjay, tata. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta seryata yu ita alawas ang napauluan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.